Ngambek ajak dadua. Mulih bersih. Pak Aryo sama nyolek. Luar biasa kehormatan buat dia. Bénjang jang kuda jang ngadep. Ibu dari Mula sengke. Dadi jadma. Maring jagat. Mawinan madasa. Duh, nu masih ada sisan-sisan nih penonton. Yang penting biar jak bedik nonton, tapi seken serius. Apin jak liu mabalih uyut. Oh, sing dingeh. Nah, bedik yang meh mantap. Onen karuan jak liu ne telu luung, anen karuan jak bedik tu jelek. Cén contoh nih. Ada nak matajen jak satak liu. Cok, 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 ramé jak liu. Teka pelisi jak telu. Mara dengok nah, mara kumis gén ngenah. Pemelain nak. Berarti kan ané jak liu tu kodén karuan luung. Patut jero penabuh yang biar jak bedik. Mangkin buktikan. Serius yu magaé. Ya jangan ngecak malu. Jilat. Jilat. Ji. Jak telu gén penabuhé sing nyak ngecak. Tukang soléh. Yén tu soléh, orang ngecak sing gitu. Kawinan harus kita lakukan apa tugas kita. Kalau melakukan tugas kita dengan baik, dibandingkan melakukan tugas orang lain walaupun baik, lebih baik melakukan tugas kita sendiri walaupun kurang baik daripada melakukan tugas orang lain. Kok yén pindo ngejak panitiané jeg pasti pada belakan lebih nih dikit. Betul kerasa ngetrisik ngalih nasi kotak. Tunian maan nasi jenggo, pinjem nasi kotak. Bin Pok. Cuk. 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 Nah, biar ampun lansia niki, termasuk ampun liu pensiun. Tapi tiang tes dengan cak nika cuk, sing ada giginé kelés. Itu buktiné asal ada giginé kelés berarti suba nganggon gigi palsu. Masih ané palsu lais. Oh, ané asli coba beli gigi, coba pasti gigi palsu. Dan mungkin gigi céléng ané asli. Bin Pok. Yén besik, maan semat besik. Yén pindo ngecak, maan semat dua. Yén ping telu ngecak, sing misi semat. Bin Pok. Sik. Sik. Di. Ah. Nu kuat sih ini kan. Bas duang tiban terbelenggu. Mawinan mangkin tumbén ada PKB. Ya, suksema Bapak Gubernur. Jangan khawatir kalau begitu, Pak Gubernur. Yes. Guminé driki di Kresna Paksa tidak jauh beda dengan gumi Bali. Tiang nonton TV uli di Kresna Paksa, dugas pembukaan PKB, béh, Bali betul-betul disanjung oleh Bapak Menteri Dalam Negeri. Yang intinya kurang lebih saya tangkap bahwa pemerintah pusat sudah memikirkan dengan keberadaan Bali. Hidup Bali, patuh hidup cara gumin tiangé dini di Kerta Paksa, mengandalkan pariwisata. Mapan Kresna Paksa sudah menjadi darah daging itu pariwisata. Ngudiang ja, da ja motonin, da ja telu bulanin modalin ngetag linggih, melas kucit ngalih topéng. Mapan ini adalah salah satu bentuk warisan leluhur yang adiluhung, di mana pendahulu kita sudah memikirkan bagaimana Kresna Paksa ke depan, bagaimana Bali ke depan. Seni budaya dikaitkan dengan upacara agama. Jak bin lantasan ada ngodalin, ngentag linggih, ngotonin metatah, wayang lemah, topéng sidakarya, arja kabah-kabah masih. Ya gemuh gumié, mawinan yén suba nyak majalan ané madan ekonominé, agama pun jalan, seni budaya jalan, adat pun tekek. Mapan antara adat, agama, dan budaya ini merupakan suatu kesatuan yang tidak bisa dilepaskan. Umpama agama sebagai akar, kalau kita umpamakan dengan pohon, agama adalah akar dari pohon itu sendiri. Adat adalah pohonnya. Budaya bunga atau buahnya. Tamu luar negeri, ba wisman, wisata mancanegara atau Wisnu, wisata Nusantara, ya teka mai. Mawinan mari jaga pariwisata kita dengan yang namanya menjalankan Tri Hita Karana, Priangan, Pawongan, dan Palemahan. Paling inti menjaga kelestarian lingkungan dengan jangan mencemari air. Air. Uli lekad, ondén lekad di tengahé, Bu. Empu kén yéh nyomé. Lekad masih yéh nyom plus yéh. Uli lekad kayang manti, masih nu air yéh. Coba tekang. Nyén mati? I Dagdag, yéh. Mara ibi jak ngorta. Nyén mati? I Dagdag, batu sing ada. Pasti yéh sangat. Cuma kawinan Sang Maraga Guru Wisésa, Bapak Gubernur dalam hal ini mudah-mudahan akan bisa terwujudkan Bali sebagai daerah istimewa. Aduh, aduh. Gumi tiang riki di Kersa Bakso. Ah, Déwa Ratu, asal badong modalé di jeg manten tiang ketemu. Biar tiang rayang-rayang asal nu ngidang nyaluk saput jeg ngidang man. Jak liu untung bana, nak kodalén dah. Contoh, perlu kén taluh dagang taluh, man dagang man untung. Perlu kén bébék dagang bébék, man madagang man untung. Perlu kén biu kayang di luar anu Kersa Baksa di luar Bali masih pedagang mai. Man madagang biu, madagang ron, madagang busung. Perlu kén topéng. Gedé tomat untung tuh. Nah, jaga onyang untung omah nah. Mari kita mudah-mudahan dengan berlakunya apa yang diterapkan oleh Sang Maraga Guru Wisésa, kita jalani dengan baik, dengan senang, dengan tertib. Pasti astungkara jagat Bali, Kersa Baksa akan semakin mantap. Tepuk tangan bagi kita. Nah, Kang Hyang menika, bénjang pang ada masih semengan bangun badak nang ka peken. Ini dagang-dagang liu di daerah yang Batu, Batu Yang, Batu Kandik, Batu Madeg, Batu. Pokoknya madagang put yang di Terenang. Tetep biasa pun jam 12 ngontak ke radio. Munyin tiangé begitu dingeh. Pak, koné bu pensiun kanti nui dini dingeh. Men tiang ngomong dini sing dingeh bu kata. Kan niki ampun telah keluarga kesenian Bali ya. Kéwala tetep kaset dumun puter. Maksud tiangé napi tiang matur kénten. Kénkén lakar ke depan seni tradisi yang ada di luhur aja terutama lewat RRI yang jadi barometer di Bali, di Kersa Baksa. Mudah-mudahan ungkuran terwujud yang nunas ring Bapak sareng Ibu. Ah, metegtegan gitu. Ketut bangun suba lemah. Ada minum. Gini. Bangun. Wih, ada uyah semut kilan. Angkut keteban. Padi ngawang munyin suli. Ngedi aja abo. Buka, buka, baca kecil buka. Kéngkén munyin culing. Masih ingat suling dong. Hari ini ya, ya, Nu sisan-sisan payu kelepitan. Beli unta. Tokek. Beli unta. Kuk. Da nak wak kuk kéto, wak nu jak pidato gén di kantor. Nu arja karyang né. Mudah-mudahan pang nu. Aduh. Jangkal pesu beli. Aduh, pegawai jak papat. Pegawai papat lima, bongol-bongol. Nenem sing ngebok. Nu bin jak dasa pensiun, bin tiban, bin dua mati. Nah, sing kénkén ya penting nu Pak Gubernur nak tiga. Jangkal pesu beli. Nah, kita munyin. Nah, nah. Tepuk tangan dari sareng-sareng. Badan kasar tuh. Kaping sikit. Aduh, sampun makantong. Adék. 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 Coba sadék. Angkat. Adék. Untuk nyandang ogi. Oh, ngapa nguruk? Ayo. Udah cangkem malam. Aduh. Kadang wayang. Wah, nu bén bedik. Jelema né. Gamelan. Ceng, ceng. Tangguhan, tangguhan. Tangguhan. Kita ya bani lebihan. Awak nyuun daksina ketes daksina. Aduh. Sujatiné jujur, bibir saya ketawa, tapi basang saya mah. Apa makrana? Uling mara pesu ci bungai masalah. Masa Allah. Nyerot ci dini. Mesret pati ci dini. Sing kana engai. Betul, beli. Betul. Benawan, justru itulah. Justru itu yang harus. Padahal betén sing belik, tak duur belik. Masa betén nyerot? Lebay. Nyerat, nyerot. Iya ngomong apa pensiun betul. Justru mau pensiun, beli harus ngomong. Ajin mau pensiun, ulang-ulang, cajak dasa bu di RRI ini. Kalian jak pergi no, bila perlu bantuan per tahun tuh dana tuh harus ada tuh. Kéngkén cara itu. Lo kéné dah peragapan kéné gén. Jengak-jengik puluhan betomat berat. Lo pensiun ini rambang-rambang, cang udah di generasi. Pas sing ilang tomat ke tomat, do ditoleh penabuh cang. Dugas tiban nu gén tilah pakaian né. Sing lah baju ja ratu é. Terus nyewa udeng ya saput gén ulah sing mayah. Bener-bener dani. Anu kéto. Ya wani jani tagiang raga sumbangan. Né jeg wakilan. Terus baju né kenapa? Oh. Penabuhé cacat cai. Man. Terus togén ija nyéwa né. Ija nyéwa. Sing manarta né. Yén sing ada cang nulung sing nganggo baju ya mai. Bener. Bandingan lantasan ké samput ciné. Nu kedasan, nu bersih kan to. Bandingan kéné medauh bajra brembeng. Nawang beli lén bersih ajak brembengé. Iya jelas. Yén bersih luung ulian nilai sekeket. Cang jelék brembeng ulian gelah cang sengkén ada gelah bisa do. Bener, beli. Ini orang beli. Artiné cai nerang kemelahan gumi né dini. Ngomong. Nyamuk ajak dadua. Mulih bersih. Aduh. Sing labok masih besuak. Sing lima paling. Aduh. Sing metolihan jeneng bedik. Oké, nuan nas timpalin arami gitu. Yé ulung jadi nggih tanggung jawab. Betara yang guru, tedun mesti yang masalah. Mendija lah kan ngalih jadi Harus kalau labang poléng segan. Nah, beli nyalinya lah. Cang balung. Nah, beli dia beli. Dia beli itu cang téh sing kita beli sing beli. Sing beli kan manusia. Apaan sekayaan kita tempat coba di nyemak udang ya. Kan dia kesugihan mah ibu. Ibu kan ngontrak di Bandung wali Bangli ya. Biasanya suka Bangli pada mau main Bangli aja. Jangan bawa temak berak. Bani-bani wangi yo pakai nas kayak. Beli beli. Beli beli. Uluk. Duh, yén ngeléng nak mata apa suyéh? Apa suyéh? Cunguh. Pilek ngeléng. Pén di cunguh, pén di kuping to mertan kaurip kena yéh, yéh. Bener, nak beli beli to. Beli jadi bener. Coba jadi kita harus makan. Beli nyalukin udang cié, kita mapan beli. Ah, né lah. Aduh, ajak alih gaé jadi tulung. Bener-bener orang yang dot megating orang jadi jak ibu. Lu kena aku di narami. Pokok di pican bu gubernur kauliang jadi. Pengganti Bande Bandung. Eget. Buman pica, Cing. Iya, sing tawang. Cang kamu wisang-wisang baca ke kantor gubernur. Ngalih cang saput udang, Bang. Ngalih cang udang putangan, Bang, nah, mau ngelap-ngelap nasi. Bu, ulung aja, Bu. Nah. Yang kajun, Bu, suéca ring masyarakat panjak pencinta niki sampun milih Pak Koster. Inggih, Bu. Ibu Putri. Jauh lah kan. Duur. Lén bolakan nunas ica bin di duur. Sing lah étika sih. Mut bohong lah étika, cuma gaya ini jadi. Nang ngerti Bu Gubernur bakal perintah lu kéné. Aja-aja meni apa orang banyak kéné. Macam tulung aja buat Bu. Jantan ibunya lu yang dan kayu. Tulung aja buat. Tunggalang kayu sapi dah. Jadi ranglo. Bapak, anggur, Pak, jangan pokoknya tadi. Yé, Pak Gedé lah. Iki rosian diajak dari Sumatera, kita. Iki maksud yang ibu nunggu kalau bapak bangkiang gitu. Ini bapak tolong cepat, Pak. Para kameramen tolong foto segera. Modus. Ini bapaknya lo undang masih bisa dong. Semua bapak. Dan mesti tabik, tapi syukur bapak. Wah, semua bapak. Pak Aryo pang mami nyolek. Semua luar biasa kehormatan buat dia. Bénjang jang kuda jang ngadap. Ibu dari teater mini ini dia ibu, dan ini sayang sekali sama dia. Inggih, bén tiban, Pak, nih, tiang teng ngelah Semar Pemuling. Nah, bener, tiang ngelah. Wéh! Ibu Putri lagi. jagur kan terus. Pas gedé kanggoang selonding. Kanggoang selonding, umah beli cenik, sing beli mangan to. Umah cang linggahan Semar Peguling ka tunas. Yang Oh, siapa tahu Pak Konco. Proposal aja, Bang. Inggih, suksma, Pak Gedé. Kémaon penabuh RRI ganti jebos bajuné, nggih. Inggih. Ih, Ratu, Pak Sueco Dwidi. Nggih, ampura, Pak. Ahli ngeliat mané Patih selem gudang. Nggih, Paman Patih asli. Paman, Paman Patih. Paman Patih. Inilah yang kita cari, keakraban antara masyarakat dengan pemimpin. Nemu yang namanya kula lawan Gusti. Keris manjung ring sahaumné utawi sudah menyatu akan mataksuk di Bali. Oh, yang beli. Pak, ketua maning-maning kan nang bos udang di naramai lah ati, Bapak Ibu nang ngerti saja to. Udah tapi benar yang bos udang berarti Bapak kan berpikir nih ya. Pikir cara dijual yang dana untuk ini pecah paling ngecak imut-imutan beli. Bedolah jaga nama cang gedé, jangan beli. Modolas da benong idih-idih, pidan sing ngelah suara kida akéh bapak, pang bapak tetep menéh kaya cang jamin bapak kosong pasti kena monto profil PKB. Monto to. Kemar Semar Penguling céncang, cenik bapak itu. Cenik. Mula pesakit parkir luar biasa jani. Di kala itu dukung jani ngaé madan pusat seni. Ini mara sabut menyatu kéné. Ini mara penabuh moni, bin mani tinggal tanda tangan. Bapak Ibu nasi bani berjanji gitu. Bin mani hasil telepon kesek kuping kami. Lagi iya. Lagi 2 hari ke kantor. Oh, beli sedikit. Liang sit. Mau ketahuan percaya. Tapi secara umum seniman, marilah kita bergandeng tangan dengan Bapak pemimpin. Betul. Tetapi kapan lagi raga ngén pemimpin tongos luwung? Tapi ingat, ingat, sebagai seorang pemimpin sing ci gén sing pikir. Itu cang sing pikir, cang sing perlu, sing pikir, cang sing perlu ada pikir yang perlu bantuan sing pikir. Yang pikir-pikir apa sing ada yang perlu bantuan perlu. Nah, lagu ngomong kami tahu sing itu. Nah, yang sueco bapak dong ayu nango. Yang sing yo dong ibu nya ngenah. Lagu ini nah, ikut apa sih, apa ada orang itu, gitu. Udah apa kau ikut bacot mapi-mapi sugih. Yang ngelah bener suara, suara abang 2024 kayak yang ini. Sebelum 2024, Semar Penguling harus ada di 2024. Kita udah menang, kita ada saya ada ibu bilang dia terpilih. Anu marajatma tan tapi utang, brata yoga tapa. Ada seorang manusia tidak pernah kaya, tidak pernah mengabdi. Angatul amin tawi sukaning widi saha sika yang memongah yang nunas ica ring Ida Sang Hyang. Cara nyén, cara nyén. Cai, cai. Masih kéngkén cak ngomong bener-bener beli. Binalik akan kuring iya luwih tinemun iya lara. Nah, manita balep kang orang bos londing, tak gulu-gulu mudi. Sinakitaning raja, hinandakaning prikadi. Nggih, niki sampun sekesati saking Tebuku Baru. Wah! Artinya ya cai sing. Sing. Mapan cai uling pidan suba ngayah. Nah. Nyabran PKB, di RRI, di PRI, di masyarakat. Patut lantasan cara cai nawang ané madan angsa bébék. Hidup di tiga tempat, bisa makeber, bisa majalan, bisa nilep. Kita ayah-ayah sih dengan seni. Makasih, beli. Makasih, makasih, nah, nah, beli, mang support dan mang mudah-mudahan palancar anu proposal. Suksma Bapak Ibu, ya. Kawan yang ngonjaan. Bapak Ibu dedang, rauh mriki nak kula niki antos-antos. Yang Ibu Bapak sampun rauh nonton RRI, sampun uning mudiki kawéntenan titiang. Tapi jangan kamu khawatir, Tut. Mangkéngkén. Ingatkah kamu dengan seekor burung yang sedang tidur nyenyak di tangkai kayu yang sudah rapuh? Nah, dia Burung itu tidak pernah akan jatuh. Takut jatuh. Kenapa? Kenapa? Sekalipun dia empak itu punya Aduh, kayu. Sekalipun empak, bahasa apa tuh empak? Patah. Tetapi burung itu bisa terbang. Kenapa? Selamat. Karena sudah dia punya yang namanya dianalkan sayap. Sayap. Jadi pemimpin ngelah sayap, anggona ngetis panjak. Kéné kampete mai-mai panjak Bali, masyarakat Bali, lan mendekat aja pemimpinnya. Cepat, cepat. Cening Putri Ayu. Ngijeng gending jumah, mémé luas malu, kepeteng malanja, apang ada dagang nasi. Nasi ajuput, dadi wareg ajak makejang. Itulah salah satu karakter seorang pemimpin. Sing nyén wareg pendidik, nyén wareg masyarakat berbentuk budaya seni seperti pesta kesenian Bali ini. Ini madan merta nasi pengtawang ini. Apa madan nasi? Apa madan nasi? Nasional Indonesia. Indonesia. Kita di bawah NKRI. Nah, apa ya orangnya penting pangan? Benar. Tapi sandi Buleleng luar biasa. Yang alumnus Asti Monica Bapak Gedé Ari. Mun nak ganteng selem makin gila. Si. Ayo kita cukacat-kacat. Ayo kita cumacat-cumacat. Li. Ini pinunas mesti sing itu takut. Mentiban yang ada ngigel RRI di studio nya. Dini nya memat mana yang Bu. Ampun Ibu memberikan suatu kebijakan luar biasa. Genah tempat pentas luar biasa sing itu. Padahal ayo dia mah kaum baru yang ngatur canang. Nih, kakalong udah sini ngigel. Sambil lu tangan itu nyemak sari. Tiang mapamit ya ring Kesi Arnawa. Duaning sampun kacen genah sané becik, mangda prasida sang pemimpin tiang rauh. Sing kéto sing betén Bapak Ibu Natalan masih rauh. Wah, berarti bintiban, berarti di Ayodhya ada ngigel yang kayu, oh. Bintiban. Bintiban. Ya, bintiban. Ah, nu hidup liya. Sing katica ya. Artinya permintaan yang benar-benar nih lagi Ibu. Karena Ibu, Bapak biarpun di bawah, sing Bapak ngoyong itu. Betén koné panjak, pemimpin maguyang, betén. Apa ben beduur kéné, nu masih beli kelawan cangké Bapak Ibu, sing gagah karo kéné. Ngerti. Lah raga ditunggak Pak Pang dini, Pak. Kan sing luung sing kéné, Bu. Gediban, Bu, nggih, dika nggih. Yang kari rereh, Bu, tiang gitu. Nanti anak bojojol kan. Ada nih dini di jagat Mojopahit. Ah, udah. Di belakang ada wong satu pulas. Di Kresna Paksa. Nampaknya, aja kayak tua sedang kita, Bu. Nih, ya, apa ora tuh? Ini, ya. Ini keplakin ciné. Iya. Sing merasa kecil. Apa kerana? Ajil! Ya, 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 Ajil! Yang suba undang kelawan Ijil, jaga puri, jang saja, jang meriah saja benar. Saya ingat kapin kewajiban adi padrakan. Ya. Sing apa niki? Macam-macam. Gelar-gelar di Islam bangsa itu. Iya, deh. Awang di temu, nawang. Ya, ya, ya. Siapa anu di sini? Siapa anu berbahasa yang baik dan benar? Iya, harus anu itu berbahasa yang Jadi wijil setata jang rumuh ketemu nyini. Siapa niki? Gitu. Ya. Sing kena ban cai ngingetang baos gelah to. Jadi? Gelah sing ada lén tuah, tedung jagat dini di Kresna Paksa gelah nyang kadén cai. Uli tedung Gianyar. Ada bian pasti tu. Nongol sing pameran. Sing nak peserta di tedung, tedung nak pamer. Ni dani ni nedung ni jagat di Kresna Paksa. Betawi cang orang di mana di Pulas. Di Kresna Paksa. Magarang ni suba, Magarang. Magarang ni jangan dong satu Pulas. Mojopahit orang ada. Lengang. Di patuh, serapangah, dulu patuh, pengicai ni. Oh, iya. Dia tu jak kurang mai. Ya namanya kemeriahan jagat kelah ini di jagat. kaliang saé. Nénten wénten. Ten wénten nyambit pada. Seni budayané suba maju makejang. Déwa Ratu, cik. Baktin panjak makejang suba tunggal kabéh. Ten nyandang baosan. Dadi ya. Ya. Inget to apa marga pamedal gelah pangwibawa gelah medal. Napi cirinipun? Tetek agung suarangga. Tetek agung. Ibu yang di Bali kulkul ini di Banjar sebut gong gong ya kompak Banjar aja. Apa kerana gitu? Ada dasar 3K tuh. Ya suba kulkul masuara, gendong beri K pertama, koordinasi raga selalu ada. K nomor dua, konsultasi nih antara bawah karena selalu beradaptasi nih. Nah, ketika berkomunikasi, ya suba kulkul masuara pinang mudian Banjar. Jahat kecian, cari ini ada kok. Tetek agung munyi. Lakar suba melah, kuasa ngaé kulkulé luwung, kuasa ané ngaé masih luwung. Wis sangking Déwa Ratu tegen kulkul ban aji beleganjur Ratu. Guyang, guyang, gua masih kengken jemam, guyang, ketal pada sekian. Semangat mas kuasa. Suara manis mula. Ngawirna sang birengan. Saja. Asal suara gendongan itu. Sing cara kulkul kubu. Lebihan muni sing ada ninggal. Ngawirna sang birengan. Banjar sami sampun mibek ring bajingan. Konén, konén, aku juga. Ria sika mapura. Aliang kurang titik tu. Bos iku bang. Tegak. Bangun, Beli. Nah. Aduh. Santiang pun ngigel, aja mati dia. Bangun. Kodi mega mangudelaken pamandiram. Iya nak weh kenikang tanu. Untuk kekejar gula mengkelit kajau kangin. Mas waro lan. Galang. Ilang ujan singgah ke tapian. Sing bani main gunung ujan takkan raket non. Ada gunungnya. Sang Bayu. Oh, Betara Bayu. Wih, sing ada bani ujan main. Lain kan Betara Bayu ada malunan. Iya. Sang Hyang Lasel. Yang motor kejar PKB kok kepian menurut. Dangin Gianyar ujan angin linus. Dini nunas ica ujan sing ada apa kerana? Apa? Pengas tahu kalau seorang duit tetap menjalan. Di tapian balas ujan. Di tapian balas ujan, di tapian kapas gerimis-gerimis. Jumah beli ada masih. Engke. Ujan. Oh my God. Ujan. Ya. Iya. Oh. Lurus. Yan ring aksara ongkara sira katon. Ngadeg kuyakti perbawan Ratu Dasaksara ngrekes panca aksara triaksara nunggal. Ah, punika mumuk ring lengah-lengah Ratu. Tekang busana idane. Dewa Ratu. Sing ada busana kelas bawah, makejang prerai, preyayi, jak bungah, tunglah. Yo, yo. Cedani mulu. Yan ring swarga loka kaya apa tuan tu? Yan ring swarga. Bener. Mangkin dumun. Yan ring swarga napi Siwa Loka, napi Yama Loka, napi Wisnu Kala. Ada Wisnu Kala tu cupak lah munyi itu. Di Wisnu Loka, Yama Loka, Indra Loka. Kala, kala, kala neng. Dah jadi kala. Lah, lah, layah balansia, nak kita ngelung luputan. Yan ring napi kayunan Palungguh Cokor I Dewa. Yan di Indra Loka kaya apa tuan tu? Yan ring Indra Loka. Bener. Sang Hyang Surapati metu sangkering kuta. Kuta. Waluya Sang Hyang Indra medal ring kendran Ida Ratu. Mula duang saja tomat berak-berak. Beh, itu mau kan aku anu. Yang orang dua mesti berak gitu. Tapi keken berak tu belum tentu usak beli. Oh, gitu. Ane nyalang tu pernah kawan luung. Nah, dia tu orang berak pakai jati ni bukan sing saja ke itu. Nah, amin pang segar beli rayu. Terima kasih, Dut. Ah, kembali. Mapan suud ngajung biasanya anjur. Sing kengken cang ujang anjur beli. Nak beli ngelamun tahu lihat cang beli ada ngoyong di Badung sedep di Bangli bolong di bulan. Saudara Perma. Perma. Loh, né jani cai ajak gelang lestariang seni budayané pang sida aja. Pang sida lestari, pang sing punah seni budayané. Inggih. Mapan dini di jagat gelah di Kresna. Ané madan jagat gelah mawibawa tur maning luwehang panjak sing ada bani kapin gelah. Betul. Yan suba pemimpin merakyat. Nggih. Panjak sing ada bani lakar kalau pemerintah panjak sing ada bani pula. Pastika tan purun. Ya. Bangun. Sing makita. Maksudnya? Orahina bangun. Jamané nampak tilem mani jolas beli anggar kasing medang sia sing kalugra. Ya. Ya. Bangun. Ratu ampura Ratu, tan mresida bangun ipun. Eh, udah apa ngambul Ratu nya? Nak kéngkén kena sing bangun. Woi. Jangan luar biasa. Mas, sampun ninjak-ninjak Ratu. Madan gitu orang nggak bangun tuh, mesti bangun, cai. Baos berbicara kan yang benar. Dajil, banguning banci, iring gelah masolah. Uli dija kena, ci, uli dori, uli muka. Dadi kénten, Jil, bangun, nya aja bangun, nambah tekak di tengah. Oh, saja tuh. Dia munyi, ulung sing idang duduk di lengis, ulung piling mangka pas pakat. Pisang rajin pegawat makita. Pegawat mudi. Dia gawat pegawat kita beli. Ngajak cara sama saya nih. Ada hukum karmapala itu. Siapa buat bani nyejak-nyejak ni Duryodhana dini kesaktian. Ya sebenarnya lempak sing idang orang apa Duryodhana. Oh. Apa buat lempak jadi itu tuh di tengah langsung ngesek-sek. Jagos lebihan berarti seberapa kan itu? Wijang ayo wijang koplar kan ini, wah. Yang penting kan Pak Gubernur muda. Kena tuh magelung dengan Prado. Nah, kita tuh dia selalu. Ya. Ada udang, ya. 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 Bangun. Ya. Iring lah masalah. Oke. Lan lestariang seni budaya Arja ni jani. Duh, Li, di bawah jana gitu. Percis kembar putri. Cil, dada Cil. Kita mantri bodoh, dada Cil. Iring tolak, iring lah, kok sambiran, kesembiran. Kesembiran, ya. Itu rapin tani di sembiran. Oh, iya. Ingat kan, Kan cuma kesembiran. Nih, pidan ngiring, ibu pidan datang. Oh, nasi. Ada nasi man satuan sih dia. Iya. Yang lah nak man, kamu nasi. Man, kamu kan udah sama man. Lagi no, man kamu. Orang anak seneng bikin seni. Deh, mau barang ada di mantri bodoh pidan. Dah, mawinan yang jadi saput dia kan makan. Bangun nih. Edan. Ini gak salah. Nak berarti dah nak belum itu. Nggih. Kalau bangun bisa ngigel. Peteng dong, Mas. Kenapa benar sih, aku apa? Peteng bin mau baju selam gitu. Sebenarnya bangun biasa kan, pada ya. Agak. Oh, muda masih mau kayak gitu. Action. Oh, iya. Biasa action, kemudian tuh. Waktu jadi di TV kan. Mabalik kita sinetron, ning ting kantos cara bahasa barang liung. Wah, ini padahal kosong. Itulah action. Yang raga sing hidup action sing lo gaya. Iya. Ngoyong tilas sing ibu udah ngena. Harga diri nih, harga diri. Ini nggak masalah. Please. Which is one more, okay? See you later tomorrow. Oh, sing ngerti. Sing ngerti. Apa gue ini cang gue ngomong apa sih nggak ngerti? Kalau nggak itu paling. Yang itu mau pada di pergi nau, ini sakit. Lemes liman né. Dong asang. Ya liman sih dikit-dikit aja tukang kendang. Profesional. Buleleng. Banyak mak kendang. Menurut apa? Ya buka kantun dia. Jaga, jaga raga, Munduk, Buleleng, Sambiran. Daerah kéné umah di beda. Lima di kéné. Bisa nama kendang, ngadep kendang dua kali. Kudianga bangus. Mula pregina. Ya, kita kemas-kemas kéné. Coba nggak itu nah. Oh, mai pun nampak. Bangun nah, udah pesu penegak-negak terus pregina ini. Bangun. Nah, udah dong aja kurang main. Anteng sih, mah. Beli, bangun beli. Jolas. Udah jani berjalan beli. Berjalan isip. Pedalam pidan mengabdikan bumi Bali itu masih hidup Roma. Wéh, udah kayak gua beli, ya. Seger, seger, rahayu, loma wibawa beli. Dan tahun udah mulai di RRI. Tahun 86. Berarti banyak sejarah yang dapat dulu ya. Sejarah Indonesia, sejarah genep bakat pelajaran. Tapi pacaran tuh sejarah hidup di Vespa berat kan? No, no, no. Tuh, tuh, teman-teman. Nasib ini. Ya, anak muda kita iraga. Syukurilah apa yang kita dapat. Apapun itu harus kita syukuri. Ya. Maka dari itu, mari kita berbuat, berbuat, berbuat. Tan hana karma tanpa phala, tan hana phala tanpa karma. Nah, mula kéto kan unduk ngadan kan. Mawinan to nyagerang ada madan tegal. Nah, itu nyager kéné kéto. Jadi ada di awaké lantur. Karang awaké. Yang karang natah raga sing idang karang. Wéh. Nang udiang-udiang aja jadi dua nih. Jak sing nguap bosnya. Ya tadi anak buah. Kéweh sing ada gaya. Yang negara jagat Bali sentosa pertama beli. Malih ipun waspada sakancaning baya. Déwa Ratu. Ayo kita nunaning pariyatna, Dut. Cai kuang pariyatna. Apa krana sing mapan sing kena ban, di élahé bisa sengkala, mawinan ada raos naé tua-tua, song beduda, nyandang titiné. Nasi suba kasil, imang ajeng, upin-upin. Ini malu. Tuh, nak perhatian, no, manusa dengan déwa, déwa juga dengan manusa. Ulian suécan Widi, dasar Widi wiraga panjagat rahayu. Awan di bodo besaki, boleh jadi ban ngerancang, kéngkén banyak luung, banyak tangkil. Salah satu program pemerintah luar biasa, né nyandang sungsung jadi jak makejang, yang untuk pemimpin yang jagat Bali, raga dadi rakyat harus berterima kasih, harus memberikan yang terbaik buat pemimpin raga. Bani jamin mati hidup raga di Bali, pang tawang beli. Raja. Ya. Mula liu dané alih gelah. Yang suba saja ajak makejang sida, paras-paras sarpanaya salunglung sabayantaka. Buka gelah pinaka pemimpin, yan dadi degan gelah. Pang sida gelah ngayuhin panjak. Tur maning panjak masih pang sida, akéngkén atur pemerintah, pang sida masih nyalah masih gitu. Wah, patut pisan. Kéwala di gumine, agat sing dadi kepung, lacur sing dadi kepung. Ya, sapunika napi maka? Lo minggah madan biu, gumi linggah ajak liu. Nak kéweh kuwi cai. Lakaran anak madan isi gumi panjenengan. Apa mawinan gelah mabaos kéto? Adané gelah ngisi gumi dini jani di Kresna paksa. Melah jagat gelah sangkaning baktin panjak makejang. Tur maning sangkaning buka ada I Cening Ayu. Nggih. Pinaka bungan jagat dini di Kresna Paksa. Tuh masih ané ngranayang nayuh kayun gelah. Kéwala ané ngranang sebet jani pang cai nawang ada masih. Napi? Yan amoné yasa kertin gelah. I Cening pianak gelah dua. Kasub wicaksana warih Kresna Paksa. Mula saja lakar panyeledi lokas. Betul. Kéwala di pelangan janiné atur panjak Kresna Paksa né kata pinang. Asapunapi? Jangan biaya tuh di pelangan janiné. Inggih, ampun. Tuh udah mabalik kéné pianak gelah adaté. Ngaké alit, sapunika. Yan né malu sahananing semeton, sahananing panjak makejang cacat. Ego né pianak gelah né malu. Keras hati. Kéwala né jani tuh udah mabalik dadi pianak gelah. Nggih. Mai dadi ngajak kekanten buruan buka ikatan. Oh. Dadi kegedean bumi dadi pianak. Ngaké alit ngajak ketak. Ketak né, né. Sambilang ka gedong ketak masih milu. Nak kéné né Cening makanten ngajak ketak. Ané. Gelah aja bingung gelah pada saja. Gede di puri ketak tuh lem celana cang ya. Seduén bagong. Ci nyumus celana lah ditu. Tuh, bebangkan jelema apa ketak tuh? Ketak jelema. Turun ketak tuh. Nising solid ada né pianak gelah. Yang makelo-kelo harus kéné pianak gelah ngajak. Gedean bumi, gedé panjak. Turun, turun. Ah. Bangun. Rasa icané menangké. Menawi Ida Yana puniki ngrauh. Oh, iya. Ya. Ya, kalau nak ngrauh, sing belah, udah pianak. Nabdab linggih. Kéné. Rauh aji né. Ya, atur semah. Inggih. Sing ngidang negak. Sing ngidang. Mambo naé. Mambo. Coba sesai mambo. Oh, mami bohong. Maunya, maunya konden ngidang. Ini jit bayar ngidang. Né, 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 né. Bas gedé lah bejit. Di jit nak beli, beli noleh tuh. Kalau nak, dia nak demen ke jit. Jit apa? Jit jaja. Ih, dadong pidan ngiris-ngiris jaja uli tuh, Bang, tumanan dong. Jit ni kayak tapi nyanglut aja. Jit apa? Jit jaja, eh. Jit ya, eh. Oh. Lu main. Ya ngampura gesir tangkil. Ono riwayat diketut. Nyakup mangkara-kara Ida Déwa Agung Istri saha nunas gung pangampura ring Aji Ida. Kasihan titiang tangkil, Aji. Kadi asapunika atur Ida Yana Karang. Ngadeg cening. Matanggi déwa ni. Cening ayu sayang déwa. Lin, yang untuk saja sayang. Uli di pajeroan sing ngidang negak. Cening, cening ayu matanggi déwa kan masih sekewa aja bangun baru gitu. Nah, sayang ya gitu. Nah, bahasa murah saya. Apa itu? Dia ngajak kacangan. Kacang-kacangan. Kacang-kacangan. Sing dadi? Sing dadi. Ah, ya. Iya. Ya, namanya jelas ketemu lawan sing rasanya bulan kayak bilang. Ya, nak bulan sing ketemu. Mana rasanya? Itu sayang, kapan pianak? Guru rupaka kapan pianak? Sangkali pianak, sing dadi bani, kapan ni? Oh. Iya, begitu. Oke. Asal suba nepukin nak nik-nik, di marga di jalané. Aman. Ingetken panak, ingetken cucu. Bawa cucu jadi ya? Bawa. Iya, sing orang ya. Bima otot. Otot. Asal suba nepukin ibu-ibu, yang sak kan mémén di jumah. Masa? Oke. Don. Caca. Aduh. Doh, Mas Bob. Cening, cening satmaka jiwa pramanan aji. Nah, Déwa, da nyén pati malaksana, nilar sesana, inggihan ungkalih ring lingging Sang Hyang Aji cening, dabdabang kena malaksana. Iring andek teka areng. Apa buin I Déwa putran Sang Nata Ratu? Abesik di kalaning I Déwa ngraos nak pang dadi panutan. Keneh-kenehang malu kayunin malu sekonén I Déwa ngraos, apa buin malaksana. Perang, perang, pedang ulah. Adung-adungang malu selehin di lingging Sang Hyang Aji di sajeroning malaksana, apa nyak manut kén sastrané. Kéto masih mapan sastra satmaka dipanikang adnyana, ditu lakar ngalih galang kayun déwané, suba nyak lajin sastra. Lila, lila, manah. Duh kadoropon, ulah-ulahang malu, awinang ada né madan pikiran, ané madan otak, rasa ayu. Lawa-lawa, yan meka yan ayu. Makayun cening kawekas jaga pacang mapidagan cening. Salima radé aksara aji. Jadi, mapan sing ada jujuran kén sastra. Yén sastra melikan jak beli, yén sastra menang jak patut. Ditu ngalih suka. Sing mawen sing idar ke mesuluh di Mekah ni. Sastra yang ngandasar. Benar. Di Mekah raga masuluh nu lawan abang mungkin semua Sang Hyang Aji matur aja sudah ditawas. Aja milupa sasana istri luwih. Duh pesan jadi déwa mapan ané kabaos istri, ibu insan budi utama, ibu pertiwi, duh pesan ibu ngawang. Pang saja, déwa dadi neraosan utama nak luh luwih, kéto pawan hati itu yen luh rumah. Saja, saja tuh. Singgih kaji nawati tiang. Kita Déwa Ratu, atur Ida Hyang, kémaon aji. Aksamanya sikian titiang aji. Duduh raji lintang luwih. Napi sané nikang aji punika sami mautama ring siwa duaran titiang sungsung titiang asing-asing kuter wecana panuwun aji. Kadi sira Beli, beli mayang, beli ketut. Kéto yang anaké mautama sing kéto. Kejang bacakané setata madasar sastra, kéto beli. Cara raos beliné usan, kémaon aji sampun nang wanah-wanah nanging titiang. Nah, kéné ning. Apa ta mawinan aji kakesa ngrauhang buka déwa ni? Mapan di pilangan jani ngebangun aji kaliwat kapining déwa. I déwa dadi contoh. Minangka kuangian jagat ini. I Déwa di Kresna Paksa. I Déwa riwekas lakar pinaka panyeleti ngentos linggih aji. I Déwa putrin mahkota. Diastu I Déwa ngragena nak mula i anak aji, datang nginti linggih aji. Pinaka panglingsir aji mabidang I Déwa dané lakar ngentos. Makin, makin demen. Napi juga pacang picayang. Ya, walaupun yang pan wikan I Déwa né panjak-panjak makejang suba kami. Tur maning ané jani tur jadi Déwa salah. Pinabén kapining aji. Mapan makejang panjak mabiaya tong matur kapining aji. I Déwa sarahina dadi ngajak Yai Kakak. Matimpal ngajak ia beburuh. Di Kresna Paksa. Yang rasa ngaji aja. I Déwa ngajak katak matimpal, ngajak katak to buron to ni. Yang manusa angon I Déwa timpal, aji sing kéngkén. Kéwala yang jadi katak angon I Déwa timpal. Yang rasa ngaji ulian né karena pembawa ngaji. Ulian né lakar puri dini, di Kresna Paksa lakar cemer. Do kang ngawang I Déwa. Kemudian I Déwa manusa matimpal ngajak katak. Yang dadi pun aji jak suud matimpal ngajak katak. Kadang katak to puri. Aji sing setuju I Déwa matimpal ngajak katak. Nah, kéngkén sing pabini banjar désa. Mang ubuh katak, sing lah gaé, dija wibawan puri katak ubuh. Sing lah ada gaé lian. Tapi sakit. Duh, tak butek pas katak ubuh cang sing aman-aman. Bani ngena katak kalau bang aman main mojak. Jantung. Jantung dengkil jantung. Ilon-ilon tu ya. Aji ngidih kén Déwa, cutet kesuwun Déwa matimpal ngajak katak. Kadang katak to uli puri. Cukup boleh katak. Bang sing ilang renet wibawan aji ni dini di puri. Bana mani ngenah katak leblek. Agon bakso ya. Ya, man bakso leblek tadi godit. Nanti kan ada lagu di luar. Katak sing demen ya udah di rumah ya. Iya, iya. Sing main. Tadi kan lagu dua katak. Sing demen nanti dia. Wah, itu. Cucuk pasang ada di puri, cing, ngerti? Nggih, tiang. Pasang tiang anak lah, matimpal ngajak ngobrol. Cek, cek, tiang, tiang, kan, tiang katak tu. Sing ya, jadi. Sampun nang sumenang sayang. Atur Ida Hyang Aji, yang sampun sangkaning punika sakadi tel wecanan Palungguh Aji sampun nang sumenia ring sajeroning adnyana. Sampun kaya ngiring. Oh, ayo dong. Napi cinta Palungguh Aji ring sitiang titiang, saling ingkang mangda ngadiang punika sairing titiang Aji. Mula cening warih Kresna Paksa. Mula putrané sana nuwun titah ajiné déwa né, mula alih aji tiga cening. Rasa swarga ring sekala. Kayun aji ulangé panjak ngisi lantas jani. Bang yang Ratu Bang Hyang, Bang Hyang Idayana, muput indik wicara puniki, Ratu. Kaya kéto, kemudian dewa jani majegat. Terus ngapuriang. Bangun, bangun. Lo kok nyang pensiun dari hari ini sudah bangun. Nah. Bengkel sakit. Kapan pulang Jakarta, nah? Cacat. Hei, enak. Jadi, nengok, tahu di sini. Cacat nih. Aduh, Déwa Agung Istri. Sampun kadi asapunika pekasane Anaké Lingsir. Sapunapi, sapunapi pikayun kayun. Kabrahmana kayun kang dadi wawang. Ya, Déwa Ratu. Pramangkin apa-apa. Sing suwung-suwung ngawinang biut dini. Sing suwung-suwung setata ngaé biut. Ulian cai suba biut jani adané dini di puri Kresna Baksa. Ulian cai katak, katak, katak. Jedak pengutilan. Cai sing suka, cai sing Gede. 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 Yah, Ratu Déwa Agung Istri. Dados lipia anggan Palungguh Cokor Déwa ring wecaman Palungguh. Wah, iya, main kedua aku kadang jagat kaya mah. Yeh, dong kadi asapuniki anggan Palungguh Cokor Déwa, kemawon. Napi ja panadosné? Mangda Palungguh Cokor Déwa tarima yan kadi asapuniki Palungguh Cokor Déwa nyakit. Gelah narima apa panadéné jani. Sing kéné, sing kéné, Kakak. Kénkén ja. Apa ja panadéné jani? Ida Déwa Agung Istri bakal tarima. Suba ya. Semua sing lebih kuat ya. Warga buat pupuk titias. Ia telah sekarang panjang. Rana, apana, yana, semana udana. Ya, iya, ngerampus di kanan. Satu lagi. Iya. Woi, kanan satu. Iya. Woi, di kanan samudra. Aduh, Déwa Ratu. Aduh. Né bapa nadén né. Sahananing tukang sedot teh dadi Wayan. Klebut ané ilang. Empal ané makejang kanti kenas. Tuh, apa? Ané nyan saja. Apa ya, apa saja dia tuh? Déwa Ratu Agung né. Kéwala tan tanang rasan. Sawiréh suba nglinyoh, kenapa? Sakit kena ya. Jadi enak nih, ngecek lah nih. Ngecek pernah dia rasa. Ya, ya, jalan. Déwa Ratu Agung. Dadi malih sekejap ini, kénkén kadén uli dija penangkan. Adi jeng natak perjani kering tuh kerokah. Dicari sing ada yéh nengah ketelan. Di danu sing masih ada yéh, Ratu. Sing ada yéh masih. Panceklik masih ada di kelaparan kan di. Oh, nih orang sumber hidup mereka jadi hilang, atas sing bisa raga ngredika yéh. Kéwala Ida Déwa Agung, suba ngenikain okané. Nah, artinya apa nih? Kekéwehan. Kekéweh. Kekéweh, kekéweh. Busuk serahal kén okané. Jalan-jalan lagi. Ah, Ratu, Pak. Sapunapi titiang mangkin dados gering. Dados sing kantun medal, jadi nyungkan kayun, Mak. Jadi nyungkan kayun, kayun medal. Dadi prajanji. Jagat rusak. Panjak lara. Dados nadak cara Ratu Déwagung. Kadi asapuniki wicara tibéné jagat Palungguh Cokor I Déwa. Kudiang jani. Beli Wayan, beli. Man, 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 kéngkén, man. Sapunapi antuk kayunin. Wicara puniki. Mawinan Ida Déwagung Gedé nak suba kedeh kapining panjak, eda pesan yang mencemari air nak suba. Ida mencemari lingkungan ada roh. Laksana nira ngawenang. Déwa Ratu. Wau punika tida ring sajeroning angga. Né makejang wicarané nak mula kadi angan Ida ané ngawinang. Kepakusara jani olih putrane. Ida moga ngecli atur mangkéngkén ban upaya pang sing kéné gering bantah jagat. Kija lakun panjak ngalih, bedak ngancan kerudung sing makejang mati lara bantah panjak. Sami sakit, sakit. Sayuwakti Ratu Déwagung. Duh kedumun sayuwakti kadi angan Palungguh Cokor I Déwa. Nénten pamegan ngawi sakit ati pada panjak-panjak. Ring segara. Kala karma jani temuan. Menawi mangkin puniki, woh karma, phala karmané sané puput ring tangan Palungguh Cokor I Déwa sangkaning karma wesanan Cokor I Ratu. Panjak sami. Sami ngeten niki panjak duwé malaran, Ratu. Mari sesah. Sing masalah sing ketut riwayat niki ketut tawene lantas. Makejang para panjak-panjake pakurimik nyelsem. Ngopot linggih Ida. Pinanduka. Jani. Riwayat diketut. Ija mah langsung alih kaki, Li. Nggih, mapan katak suba tundung. Mapan tundung, alih, alih, alih. Mangkin puniki antuk duaning Palungguh Cokor I Déwa sampun kanikain olih Ida Aji, mangda polih pisan mangkin katak utawi sané pinakanggen piranti, mangda sida mawali becik jagaté. Oh, iya, iya. Mun lunga, mangkin titiang ngiring Ida Aji, duaning sedeng nandang sungkan. Nah, jani Beli Wayan kita nanya nih, kita. Oh. Setepak nih, dia ngiring tadi, angga nih, kan, bagus. Ngiring arah. Ngeteng mana? Lho, ya. Duka tulung titiang. Déwa Ratu, dija manalih tiang manjeroné manduka. Tulungin, tulungin Ida Déwagung Istri. Mangda jagat sida. Boleh. Main, boleh. Ngiring mamargi, Ratu. Murah-murah. Yén mengko bencén pidan jani ko pesu ya peningah kami kene. Pidan jani kan boek. Ya, hukum iki. Sasat pelih. Mikir-mikirné kangen masih ati. Marasa suba tekén iwang pajalan pidan. Dong, ingat temané pidan-pidan, paduka. Ai sombong né pidan. Makejang nak bakat andapang. Dojo nyin manusa kadi rasa beburon. Makejang sing ada artinné. Kéngkén ya. Kéngkén. Jadi kesanian Baskara. Merasa hilang mereka. Mara nengok bintangé, ai ini jo kena nakul gitu. Jang jatuh langit. Titiang. Paduka. Oh, ya gitu, Pak. Tulung Ida Déwa Agung Istri. Yén Wayan saget patuh mlaiko gitu, apa ya winan buku anak ané tuala ngrarasa? Sing prakat. Nah. Pepineh ané rahayu, bang, pepineh rahayu atur. Tabrak, tabrak, tabrak. Benar. Apa penyakit? Apa nyidang wali kasukertan jagat dini panjak apa sakit? Wantah déwa ning nyidaya. Yan anak lén sing bakal nyidaya. Nepah sang wicara nak mulai déwa. Déwa sang manuka. Ané bakal nyidang nepah sang wicara. Yén kéto ada. Pekarsan Ida Agung Istri maan wayang kéngkén. Yanging kadi sapunika sawetana manusa kori ulang-ulang. Nah, kamu ketegar. Telu kori bumi. Nah. Oh, bumi. Benar. Mapak riri nepasin pikobet. Kéngkén bani déwa. Apang prasida i déwa mapak nekang ané madan ujan. Apang prasida. Titiang kapariangan manggih palungguh Cokor Déwa. Benar. Kemudian sakit hati, balas lan sakit hati. Sing prasida. Kayuné, oh, sajané anggon angayu bagia, mawan kerta dreta ikang negara jagat Bali sentosa pang tau Bali. Malih ipun waspada sakancaning baya. Déwa Ratu. Ayo kita nunaning pariyatna, Dut. Tai kuang. Parhyangan. Apa krana? Sing kéto. Mapan sing kena ban, di élahé bisa sengkala, mawinan ada raos nak tua-tua, song beduda, nyandang titiné. Nasi suba kasil, imang ajeng upin-upin. Ini malu. Tuh, nak pratiaksa kena, tuh, manusa dengan déwa, déwa juga dengan manusa. Ulian suécan Widin, dasar niki wiraga panjagat rahayu. Awanan di bodo besaki, né jani ban ngrancang, kéngkén panjak luung, panjak tangkil. Salah satu program pemerintah luar biasa, né nyandang sungsung jani jak makejang, yén untuk pemimpin yén jagat Bali, raga dadi dayang harus berterima kasih, harus memberikan yang terbaik buat pemimpin raga. Bani jamin mati hidup raga di Bali, pang tawang beli. Jadi? Ya. Mula liu dané alih gelah. Yan suba saja ajak makejang sida, paras-paras sarpanaya sayunglung sebayang. Sebayang. Buka gelah pinaka pamimpin, yan dadi degan gelah. Pang sida gelah ngayuhin panjak. Tur maning panjak masih pang sida, akéngkén atur pemerintah, pang sida masih nyalah masih kéto. Wah, patut pisan. Kéwala di guminé, agaté sing dadi kepung, lacuré sing dadi Ya, sapunika napi maka? Lo bingkah madan biu, gumi linggah ajak liu. Nak kéweh kuwi cai, lakaran anak madan isi gumi panjenengan. Apa mawinan gelah mabaos kéto? Adané gelah ngisi gumi dini jani di Kresna paksa. Melah jagat gelah, sangkaning baktin panjak makejang. Tur maning sangkaning buka ada jeneng ayu. Pinaka bungan jagat dini di Kresna paksa. Duh, masih ana rana yang nayuh kayun gelah. Kéwala aning lanang sebet jani pang cai nawang ada masih. Napi nika? Ya namanya yasa kerting gelah. I cening pianak gelah dua. Kasub wicaksana warit Kresna paksa. Mula saja lakar panyeledi lokas. Betul. Kéwala di peyangan janiné atur panjak Kresna paksa né kata pinang. Asapunapi? Jangan biaya tuh di peyangan jani. Inggih. Tuh udah mabalik kéné pianak gelah adaté. Naké alit ya sapunika. Iya, né malu sahananing semeton, sahananing panjak makejang cacat. Ego né pianak gelah né malu. Keras hati. Ya malu né jani tuh udah mabalik dadi pianak gelah. Nggih. Mai dadi ngajak kekanten buruan buka ikatan. Dadi kegedean bumi dadi pianak. Naké alit ngajak katak. Ketak né, né. Sambilang ka gedong ketak masih milu. Nak kéngkén né jeneng makanten ngajak katak. Ané. Gelah aja bingung gelah pada saja. Gede di puri katak tuh lem celanang cang ya. Seduén bagong. Si cuma celana lah itu. Tuh, bebangkan jelema apa katak tuh? Katak jelema. Turun katak tuh. Né sing solid tadi né pianak gelah. Yang makelo-kelo harus kéné pianak gelah ngajak. Gedé bumi, gedé panjak. Kurang, kurang. Bangun. Rasa ijané menangké. Menawi Ida Hyang puniki ngrauh. Oh, iya. Ya. Ya, kalau nak raos nak sing belah udah pianak. Nabdab linggih. Kéné. Rauh anjing né. Ya, aduh, semah. Iya. Sing ngidang negak. Sing ngidang. Mambo naé. Mambo. Suba sesai mambo. Oh, mamin bohong. Bohong. Maunya kondén ngidang. Ini jit banjar ngidang. Né, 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 né. Bas gedé lah bejit. Di jit nak beli, beli, beli mulai tuh. Kalau nak, dia nak demen ke jit. Jit apa? Jit jaja. Ih, dadong kita ngiris-ngiris jaja uli tuh, Bang, tumanan dong. Jit né kekét, tapi nyanglup aja. Jit apa? Jit jaja, eh. Jit ya, eh. Oh. Itu main ya. Ya ngampura kasih tangkil. Ono riwayat diketut. Nyakup perkara kali tidak dua. Kadi asapunika atur Ida Hyang Anak Agung. Ngadeg cening. Matangi déwa ni. Cening ayu sayang déwa. Li, yan ento ké saja sayang. Uli di pajeroan sing ngidang negak. Cening, cening ayu matangi déwa kan masih sakéweh aja bangun baru kéto. Nak sayang ya kéto. Nah, bahasa murah, saya. Ah, kéto. Jadi ngajang kacangan. Kacang-kacangan. Kacang-kacangan. Sing dadi? Sing dadi. Ah, ya. Ditya. Yang namanya jelas ketemu lawan cening rasanya bulan kayak bilang. Ya lah bulan sing ketemu. Mana rasanya? Itu sayang kapin pianak. Guru rupaka kapin pianak, sangkali pianak, sing dadi bani kapin ira. Oh. Ditya begitu. Oké. Asal suba nepukin nak nik-nik, marga di jalané. Aman. Inget kén panak, inget kén cucu. Kalau cucu jadi ya? Ba, iya sing orang ya. Memang otor. Otor. Asal suba nepukin ibu-ibu, jang sap kan mémén jumah. Masa begitu? Begitu. Cacat, aduh. Duh, Mas Bapa, japaksa agana. Sugra titiang ngojah. Cening, cening satmaka jiwa pramanan aji. Nah, jiwa déwa. Da nyén pati malaksana, nilar sasana, inggihan ungkalit ring lingging Sang Hyang Aji cening, dabdabang kena malaksana. Iring andek teka aring. Apa buin I Déwa putran Sang Nata Ratu? Abesik di kalaning I Déwa ngraos nak pang dadi panutan. Keneh-kenehang malu kayunin malu sekonen I Déwa ngraos, apa buin malaksana. Perang, perang, pedang ulang. Adung-adungang malu selehin di lingging Sang Hyang Aji di sajeroning malaksana, apa nyak manut kén sastrané. Kéto masih mapan sastra satmaka dipanikang ajnana, ditu lakar ngalih galang kayun déwané, suba nyak lajin sastra. Lila, lila, mana? Duh kadoropon, ulah-ulah kang malu, awinang ada né madan pikiran, ané madan otak, rasa ayu. Lawa-lawa, yan meka yan ayu. Makayun cening kawekas jaga pacang mapidagan cening. Salima radé aksara aji. Nah, jadi, mapan sing ada jujuran kén sastra, yén sastra melikan jak pelih, yén sastra menang jak patut. Ditu ngalih suka. Sing mawen sing idar ke mesuluh di mega. Sastra yang nggon dasar. Benar. Di mega raga mesuluh nu lawan raga mungkin semua Sang Hyang Aji matur dia sudah ditawas. Aja milupa sasana istri luwih. Duh pesan di Déwa mapan ané kabaos istri, ibu insan budi utama, ibu pertiwi, duh pesan di Déwa ngawang. Pang saja Déwa dadi neraosan utama nak luh luwih, kéto pawan ajin itu nyén luh duman. Saja, saja tuh. Singgih kaji nawang titiang. Kita Déwa Ratu atur Ida Hyang kémaon aji. Aksamanya sikian titiang aji. Duda raji lintang luwih. Napi sané. Masih ker wecana Palungguh Aji. Kadi sira Beli, Beli Wayan, Beli Ketut. Kéto yan anaké mautama sing kéto. Kejang bacakané setata madasar baan sastra, kéto, Beli. Cara raos Beliné usan, kémaon Aji sampun wanah-wanah manikin titiang. Nah, kéné, Ning. Apa ta mawinan Aji kakesot ngrauhang Duta Déwa né? Mapan di pilangan janiné bangun Aji kaliwat kapining Déwa. I Déwa dadi contoh. Pinaka kawangian jagat dini. I Déwa di Kresna Paksa. I Déwa riwekas lakar pinaka panyeleti ngentos linggih Aji. I Déwa putrin mahkota. Diastun I Déwa mraga nak mula pianak Aji, lakar ngunti linggih Aji. Pinaka panglingsir Aji mapidan I Déwa dadi lakar ngentos. Makin-makin demen, napi juga pacang picayang. Yan pang wikan I Déwa né panjak-panjak makejang suba kanggo. Tur maning ané jani to yén I Déwa salah. Pilamben kapining Aji. Mapan makejang panjak mabiaya to matur kapining Aji. I Déwa sarahina dadi ngajak Nyai Kakak. Matimpal ngajak ia beburon. Nak ngudiang I Déwa matingkah kéto di ibu. Yan kéné laksanan I Déwa né, ngaénang mirip I Déwa linggih Ajiné dini. Di Kresna Paksa. Yan rasang Aji ja. I Déwa ngajak katak matimpal, ngajak katak beburon to ni. Yan manusa anggon I Déwa timpal, Aji sing kéngkén. Kéwala yan dadi katak anggon I Déwa timpal. Yan rasang Aji ulian né kareget wibawan Aji. Ulian né lakar puriné dini. Di Kresna Paksa lakar cemer. Duh, kang ngawang I Déwa. Kemudian I Déwa manusa matimpal ngajak katak. Yan dadi ban Aji jak suud matimpal ngajak katak. Kadang katak to. Aji sing setuju I Déwa matimpal ngajak katak. Nah, kéngkén sing pabini banjar désa. Mang ubuh katak, sing lah gaé, dija wibawan puri katak ubuh. Sing lah gaé lén. Tapi sakit. Duh, tak budak pas katak ubuh cangké sing aman-aman. Bani ngena katak kan bang aman main mojar. Jantung. Jantung kéné jantung. Ilon-ilon to ya. Aji ngidih kén Déwa, cutet kesuwun I Déwa matimpal ngajak katak. Kadang katak to beli puri. Jegog bong katak. Bang sing ilang renet wibawan Aji dini di puri. Bana mani ngenah katak leblek. Agon bakso ya. Agon bakso leblek di godet. Nanti kan ada lagu di luar. Katak sing demen ya udah di rumah ya. Iya, iya. Sing main. Tadi kan lagu dong katak. Sing demen ati dia. Wah, itu. Cutet pasih ada di puri, cing, ngerti? Nggih, tiang. Pasih pianak gelah matimpal ngajak beburon. Ya, ya, tiang kan mati katak to. Sing dadi sampun langsung menang saya. Atur Ida Hyang Aji, yan sampun sangkaning punika sakadi tel wecanan Palungguh Aji sampun langsung menia ring sajeroning adnyana. Satu kaya. tantangan. Ini, bingung, bingung. Cacang. Eh, enak. Ini nengok, tahu di sini. Aja nih. Aduh, Déwa Agung Istri. Sampun kadi asapunika pakarsan Ida Anaké Lingsir. Sapunapi, sapunapi pikayun kami. Kabrahmadian, kayuné kang dadi wawan. Ya, Déwa Ratu. Pramangkin apa-apa. Tuburan cai tuara ngelah pangrasan. Iya, kata ci. Sajan cai sing ngelah pangrasan, yang bedik dija pangrasan kata. Sing subut-subut ngawinang bion dini. Sing subut-subut setata ngaé bion. Ulian cai suba bion jani ada di puri kasih paksa. Ulian cai kata, kata, kata. Sudah tengah tilar. Cai sing suka cai. Gede. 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 Yah, Ratu Déwa Agung Istri. Dados lipia anggan Palungguh Cokor Déwa ring wecantan Palungguh. Wah, iya, mangké dirupaken kadang jagat kaya mangké. Yeh, dong kadi asapuniki anggan Palungguh Cokor Déwa, kémaon. Napi ja panadosné? Mangda Palungguh Cokor Déwa tarima yan kadi asapuniki Palungguh Cokor Déwa nyakit titiang. Gelah narima apa panadéné jani. Sing kéné, sing kéné, Kakak. Kéngkén ja. Apa ja kapanadéné jani? Ida Déwa Agung Istri bakal tarima. Rana, apana, yana, semana udana. Ya, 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 Gusti Kanang. Satu lagi. Iya. Kanang satu. Iya. Woi, si Kanang Samudra. Aduh, Déwa Ratu. Aduh. Né bepen atiné. Sahananing tukad sedot teh Wayan. Klebut ané ilang. Empal ané makejang kanti kenas. Tuh, ampuhané nyat saja. Apa ya kok saja ya tuh? Déwa Ratu aku nih. Kéwala pang tanang rasané. Sawiréh suba nglinyoh, jelas. Sakit kena ya. Jadi ené nih, ngecek penané nih. Ngecek penané, paksa. Ya, ya, jalan. Déwa Ratu Agung. Dadi manik sekecap kéné. Kénkén kadén uli dija penangkané. Adi jeg natak prajani kering tuh kerongkang. Dicari sing ada yéh nengah ketelan. Di danu sing masih ada yéh, Ratu. Sing ada yéh masih. Panceklik masyarakat kelaparan wandi. Nih orang Sumber Kidung mereka jadi hilang, atas sing bisa raga ngredika yéh. Kéwala Ida Déwa Agung, suba ngenikain okané. Nah, artinya apa nih? Kekéwehan. Kekéweh. Kekéweh, kekéweh. Busuk serahal kén okané. Jalan-jalan ke Ratu, Pak. Sapunapi titiang mangkin dados ngiring. Dados sing kantun medal, nyungkan kayun, Mak. Jadi nyungkan kayun, kayun medal. Dadi prajani. Terusan. Panjak. Dados nagan sara, Ratu Déwa Agung. Kadi asapuniki wicara nibéné jagat Palungguh Cokor I Déwa. Kudiang jani. Beli Wayan, beli. Man, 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 kéngkén. Sapunapi antuk kayuné. Mawinan Ida Déwa Agung Gedé nak suba kedah kapining panjaké, da pesan yén mencemari air nak suba. Ida mencemari lingkungan ada dosa. Laksana nira ngawenang. Déwa Ratu. Wau kunyat Ida ring sajeroning angga. Né makejang wicarané nak mula kadi angan Ida ané ngawinang. Kepaku sareng jani olih putrane. Ini wong istri atur mangkéngkén, upaya pang sing kéné gedé, rasa jaga. Kija lakun panjak lér, bedak ngancan kerudung sing makejang mati lara, lantas panjak. Sami sakit sejantung itu. Sayuwakti Ratu Déwa Agung. Duh, dumun sayuwakti kadi angan Palungguh Cokor I Déwa. Nénten papegahan awisan ati pada panjak-panjak. Balik kami bareng segara. Kala karma jani temuan. Menawi mangkin puniki, woh karma, phala karmané sané puput. Sing tangan Palungguh Cokor I Déwa sangkaning karma wesanan Cokor I Ratu. Panjak sami. Sami ngeten niki panjak duwé melaran, Ratu. Mari sesal dewek. Sing masalah sing gegeti Wayan niki mawinan atas makejang para panjak-panjaké pakurimit nyelsem. Ngopot linggih Ida. Inan duka jani. Riwayat diketut. Iya, man, langsung malih kanti, Bli. Nggih. Mapan kata suba tunggu. Mapan tunggu, jadi kan alih, alih, alih. Mangkin puniki antuk duaning Palungguh Cokor I Déwa sampun kanikain olih Ida. Ning Aji, mangda polih pisan mangkin katah utawi sané pinaka anggén piranti, mangda sida mawali becik jagaté. Oh, iya, iya, iya. Mun lunga, mangkin titiang ngiring Ida Aji, duaning sedeng nandang sungkan. Nah, jadi beli Wayan kita ngayah nih kita. Oh. Jadi sedepan dia ngiring kadiangan nih kan bagus. Ngiring arah. Ngeteng mana? Lho, ya. Lho, ya. Duka tulung titiangé. Déwa Ratu, dija manalih tiang manjeroné manduka. Tulungin, tulungin Ida Déwa Agung Istri. Mangda jagat sida. Apang sida mawali kasukertan jagat ini di Kresna Paksa. Jaja wadah masawidana. Di pétrané lantas manduka nyidang nulungin kadiangan Ida Déwa Agung Istri. Da ja batas masawitra makakti matimpal. Laki rabi. Maka cutet Ida Déwa Agung Istri serahang raga. Rin, ragan manduka ring I Déwa kandang. Nira pacang. Kéngkén Wayan. Apa benar? Becik-becik kayun Badung. Boleh. Main, boleh. Ngiring margi, main, main, kurang-kurang. Yén mengko bencén pidan jani ko pesu ya pengingat sama jani. Pidan jani kan boik. Ya, bukan iki. Sasat pelih. Mikir-mikirné kangen masih ati. Marasa suba tekén iwang pajalan pidan. Dong, inget temané pidan-pidan, manunggu. Ai sombong né pidan. Makejang nak bakat andapang. Da ja nyén manusa kadi rasa beburon. Makejang sing ada artinné. Kéngkén ya. Kéngkén. Jadi kesanian Baskara. Merasa hilang perjalanan. Rimbalana meninggal, anak ketujuh. Mara nengok bintangé, ai ini jo kena nakul gitu. Jang jang tulangin. Titiang. Paduka. Lo yo gitu, Pak. Tolong, ini dulu aku mesti. Yén Wayan saget patuh mraika kéto, apa ya winang buka anak ané tuala ngrarasa? Sing prakat. Pepineh ané rahayu, bang, pepineh rahayu apa? Dagdag, dagdag, dagdag. Bener. Apa banyak kira. Waduh. Pekarsan Ida Agung Gusti maan wayang kéngkén. Yaning kadi sapunika kawetanan, aduh, kemudian, kemudian. Nah, kan ketegar. Telu kering bumi. Nah. Oh, bumi. Benar. Mapag riri nepasin pikobet Kéngkén bani Déwa. Apang prasida I Déwa mapag nekang ané madan ujan. Apang prasida. Matangi, Ratu, matangi, Ratu. Titiang ka parhyangan, manggih Palungguh Cokor Déwa. Benar. Kemudian sakit hati, balas dan sakit hati. Sing pakai. Inggih, pang ten titiang matur kéwanten tanpa bukti. Tidak jangan sih puniki. Prasaksian, Ratu. Dadi ati malekat. Oh, pian sampun pedas adi mingakin. Aksi, aksi. Sang dia raris mengaksi. Terkejut nih. Nggih, kari, itu kari. Kadi rasa ya manduka. Kalau ya saja, punika. Oh iya, ya, jangan aja, jangan Mas Kesumawati. Inggih mangari percaya ring Ida. Beli, beli gapan katak Ida. Besul. Besul. Oh, Ida Déwa Agung Istri, pascap. Kéné jagat tatuané sapa. Bang sing ini wong armo tekén unduk beli satuin malu jani. Ana Prameswari. Gesing uring. Sangkaning Ida Iraka nénten ngiringin pekasan Ida Ratu rika ring pringuri. Dadi mantu. Dados mantu, duh kita duka Ida. Makawin mastu Ida Déwa Putra manados kathah. Dados kathah. Nggih. Nanging ana sesengkernya. Ada sengker, ada wates nih. Manik kuring ana wong pawestri sanggup arapia. Wénten ada sengker. Pastun Idané malih pidan wénten. Anak istri sakéwanten tan madué pangrasa, setata sombong ring para jana sané tiosan, kayun ring ikatak marabi, kayun titiang wali malih petugas. Dadosné, Ida Déwa Istri mula seken, mula kéto jahat. Sombong pidan. Gimana, Bos? Emang. Sakéwala kasujatiané kéné, Tuan. Sing ja ikatak, sing ja beli, sida ngundang ujan. Tuh sangkaning kapangkeh I Déwa, sida I Déwa ngrasang pelih I Déwa, pantes pidanaka lingsir I Déwa dini, makawinan ledang Ida Sang Hyang Widi mapaica sabeh. Oh, pican Ida Sang Hyang Widi, sabeh pican. Makawinan beli kabaos katak gégong. Mawit saking kruna éng kelawaning ong, éng ngaraning bebukan, ong papastu ring Ida Hyang Parama Kawi maraga Sang Hyang Widi. Sawiréh pican Ida marupa ujan marupa toya, jalan jani apikan toyané. Artiné beli. Suciang jani toyané. Sawiréh ulian toya, iraga mrasidayang ngawé karahajengan jagaté makejang sumber ke. Masih betawang yén sing ada ya kéngkén pedel tuh. Saja deh. Gyang Arjita titiang ring tuas titiang tan lenya kenging semaya. Sampunang sumedia. Yan kéto jalan ati jua matulang. Madak parami ring lemas wektu puri awang. Ngiring mangkin, Kresna paksa kelawaning lemah sweta mangda adung. Selem kelawaning putih, pang saja macapuh. Amun kén putihné, amun to selem, polos, ada. Sapuang tuduh naratiwan. Anu pamit ring Ida Dané. Amonega. Inggih. Titiang lungsur ngrena pangampura menawi kirang langkung titiang aturang sampun. Titiang lungsur pangampura. Wonten atur titiang carang puja parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Bapak Ibu hadirin dan para pecinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama ring kasedanan pergelaran drama tari Arja Klasik, persembahan Komunitas Seni Keluarga Kesenian Bali, Radio Republik Indonesia, Desa Sumerta Kelod, Kecamatan Denpasar Timur, Kota Denpasar. Selanjutnya,